E hoje nós vamos falar então sobre um personagem muito conhecido. Heute werden wir von einer sehr bekannten Persönlichkeit Moisés. von Mose. Olha só, Moisés, esse nome tão egípcio. Mose, dieser mächtige Name. Nome que a gente, tantos egípcios ouvem e entendem. Ein Name, den die Ägypter verstehen. E também os hebreus entendem. Und auch die Hebräer verstehen diesen Namen. Os historiadores dizem que esse nome pode ter vindo lá, talvez por causa do faraó Tutmoses. Und diese Historiker sagen, vielleicht kommt dieser Name von Tutmoses, Tutmoses. von dem Pharao. E um nome que quer dizer tirado das águas. Und ein Name, der sagen möchte, aus dem Wasser geholt. É tão legal que na cultura do Oriente os nomes têm significado, né? Und im Orient, da haben die Namen Bedeutung. Aqui no Ocidente nem todos os nossos nomes têm significado. Hier im Westen haben nicht alle unsere Namen Bedeutung. O meu tem. Meiner hat einen. Eu sou feito de ouro. Ich bin gemacht aus Gold. Dá pra ver o brilho em mim, né? Dieser Glanz, der ist sichtbar in mir. Gell? E assim vai. Ohana também tem um significado, Johan tem um significado. Ja, und so geht's weiter. Ohana hat eine Bedeutung, Johann hat eine Bedeutung. E Moisés tinha um significado importante. Und Mose hatte eine wichtige Bedeutung. Só que ele não sabia. Nur wusste er das nicht. A história dos hebreus é uma história já preparada por Deus. Und die Geschichte der Hebräer ist eine Geschichte, die wurde schon von Gott vorbereitet. E por incrível que pareça, a tua história também. Und obwohl es bedeutet, also interessant wirkt, aber deine Geschichte wurde auch schon vorbereitet. Eu preguei da última vez aqui sobre José. Letztes Mal habe ich über Josef gepredigt. Toda aquela história improvável da vida de José. Diese ganze unglaubliche Geschichte im Leben von Josef. Ele só era dos filhos de Jacó. Er war nur einer der Söhne Jakobs. Não era o mais velho, War nicht der Älteste. não era o mais novo. Er war auch nicht der Jüngste. Era apenas dos filhos preferidos de Jacó. Aber er war einer der Lieblingssöhne Jakobs. E então Deus usa aquele homem Und Gott nützt diesen Mann. que dentro daquela família não precisava ser o mais importante. Und innerhalb von dieser Familie musste er nicht der bedeutendste gewesen sein. Para salvar Israel, levando o povo de Israel para dentro do Egito. Israel zu retten, Israel nach Ägypten zu bringen. E se você já leu essa passagem da Bíblia, você sabe que a história continua. Und wenn du diese Geschichte schon gelesen hast in der Bibel, dann weißt du, dass die Geschichte weitergeht. Aquilo que Deus falou para Abraão se cumpriu. Was Gott Abraham gesagt hat, das hat sich erfüllt. Deus disse: Er hat gesagt, o povo que vai vir de você, Abraão, das Volk, das von dir kommen wird, Abraham, vai passar 400 anos numa terra estrangeira. wird 40 Jahre in einem fremden Land sein. E depois eles vão embora. Und danach werden sie gehen. E então, quando José morre, Und als Josef stirbt, o faraó que conheceu José também morreu. und Pharao, der Josef gekannt hat, der auch gestorben ist. E talvez, historicamente, a dinastia foi trocada ali no Egito. Und vielleicht, wenn man in die Geschichte schaut, vielleicht wurde die Dynastie verändert dort in Ägypten. E surgiu um faraó que não conhecia José. Und dann kam ein Pharao, der Josef nicht gekannt hat. E a elite ali do Egito começou a desconfiar do povo de Israel. Und die Elite dort in Ägypten, die hat den Hebräern, den Israeliten misstraut. Lembra, Deus fez promessa de prosperidade para a família de Abraão. Und erinnert euch daran, Gott gab der Familie von Abraham das Versprechen von Wohlstand. Foi Deus quem falou, vai se cumprir e pronto. Gott hat es gesagt und es wird sich erfüllen. Então os hebreus estavam lá no Egito, Und die Hebräer, die waren dort in Ägypten. prosperando, Und es ging ihnen gut. crescendo, Sie sind gewachsen. Sie enriquecendo, wurden reich. muitas vacas, muitas ovelhas, Sie hatten viele Rinder, sie hatten viele Schafe, muitos cavalos, viele Pferde. crescendo em número. Sie sind an Zahl gewachsen. Foi Deus que prometeu. Olha para as estrelas do céu, assim vai ser tua descendência. Gott hat es versprochen. Er hat gesagt, schau an den Himmel, schau die Sterne an und so zahlreich werden deine Nachkommen Mas os sein. egípcios, em vez de se alegrarem com os hebreus, Aber anstatt dass die Ägypter sich gefreut haben über die Hebräer, começaram a ver eles como uma ameaça. haben sie als eine Bedrohung gesehen. Começaram a cutucar o rei. Und sie haben den König aufmerksam gemacht. Se a gente não parar esse povo, eles vão ser maior do que nós. Wenn wir dieses Volk nicht stoppen werden, werden sie größer werden als wir. Ou eles nos dominam, Entweder werden sie über uns ou herrschen, então se algum reino nos atacar, eles vão ficar do lado do outro reino. oder wenn irgendein Königreich uns angreift, werden sie auf der Seite von diesem Königreich E sein. quem conhece a história dos judeus sabe que até hoje ninguém confia neles, né? Und wer die Geschichte der Juden kennt, der weiß, dass es bis heute so ist. Niemand vertraut. Satanás sempre coloca na cabeça de alguém de que os judeus não são de confiança. Oder der Teufel, der bringt immer in den Sinn der Menschen, dass man auf die Juden nicht vertrauen darf. E assim aconteceu no Egito. Und so ist es geschehen in Ägypten.
E então os egípcios tornaram aquele povo escravo. Und die Israeliten wurden Sklaven. Eles tinham que fazer tijolos, Sie mussten Ziegelsteine machen. tinham que trabalhar nas Sie construções. mussten im Bau arbeiten. Provavelmente também trabalharam na construção de pirâmides. Und wahrscheinlich waren sie auch bei dem Bau von Pyramiden beteiligt. E então a coisa foi só piorando para eles. Und die Dinge, die wurden immer schlechter. Porque o povo tinha a bênção de Deus. Weil das Volk den Segen Gottes hat. Ainda sendo escravos, não paravam de crescer. Obwohl sie Sklaven waren, haben sie nicht aufgehört zu Não wachsen. paravam de multiplicar. Sie haben nicht aufgehört, sich zu vervielfältigen. Porque a bênção de Deus estava com Weil eles. der Segen Gottes über ihnen war. E então o faraó resolve que tinha que matar os meninos. Und Pharao hat dann entschlossen, dass die Jungs getötet werden sollen. Lembra que o rei Herodes tentou fazer a mesma coisa com Jesus? Und erinnert ihr euch daran, dass der König Herodes das Gleiche tun wollte mit Jesus? Mata os bebês meninos. Er hat gesagt, tötet die kleinen Jungs, die kleinen Babys. O faraó chama as parteiras principais ali dos Und hebreus. Pharao ruft die Hebammen der Hebräer. Ó, se nascer menino, você mata, viu? Und er hat gesagt, wenn Junge geboren wird, dann tötet ihn. Não deixa menino nascer, não. Lasst die Jungs nicht am Leben. As parteiras enganaram o faraó, Und die Hebammen haben den Pharao betrogen, porque elas jamais iam desobedecer o mandamento de Deus de não matarás. weil sie nicht ungehorsam sein wollten. Und Gott hat diese Regel aufgestellt, tötet nicht. Elas foram tementes a Deus, Sie waren ehrfürchtig vor Gott. fiéis a Deus Sie waren Gott treu e infiéis ao governo do faraó. und waren der Regierung Pharaos gegenüber E untreu. na vida é assim. Und im Leben ist es so. Você tem opção. Du hast die Wahl, Obedecer aos homens, den Menschen zu gehorchen seguir a moda und der Mode ou hinterherrennen seguir aquilo que Deus já te disse que tem que ser feito. oder das tun, was Gott dir schon gesagt hat, was getan werden E soll. aquelas parteiras resolveram temer a Deus e seguir o que Deus disse. Und diese Hebammen haben sich entschlossen, Gott zu gehorchen und es zu tun, was Gott gesagt E hat. assim os meninos continuavam nascendo. Und so sind die kleinen Jungen weiter gewachsen. E um dia nasceu um menino especial. Und eines Tages ist ein spezieller Junge Na família geboren da tribo de Levi. aus dem Stamm Levis. Uma mulher chamada Joquebed, Und die Frau hieß Jochebed. ela teve um filho. Sie hatte einen Sohn. E quando ela olha para aquele bebê, Und als sie dieses Baby anschaut, que bebê bonito. das ist ein schönes Baby. Ai, não, os egípcios não vão matar meu filho. Die Ägypter werden meinen Sohn nicht töten. Ela tentou esconder aquele menino por 3 Und meses. sie hat versucht, diesen Jungen 3 Monate lang zu Até que ela verstecken. viu que ela podia ser pega, Bis sie gesehen hat, dass sie in Gefahr war. que o menino podia ser assassinado. Und dann hätte der Junge getötet werden E können. aquele sonho de ter mais um filho não ia se concretizar. Und dieser Traum, noch ein Kind zu haben, wird sich dann nicht verwirklichen. E no desespero dela, ela coloca o menino dentro de uma cesta, lá no Rio Nilo. Und in ihrer Verzweiflung hat sie diesen Jungen in einen Korb getan und hat ihn in den Nil gebracht. Coloca o menino lá no meio das águas, Und hat ihn dort ins Wasser getan. pensando, eu não sei o que vai acontecer. Und sie dachte, ich weiß nicht, was geschieht. Você que é mãe, tente se imaginar no lugar de Joquebed. Und wenn du Mutter bist, stell dich vor, dort an der Stelle von Jochebed. Você já tinha um filho chamado Arão, Du hattest schon einen Sohn, Aaron, e você tinha uma filha chamada Miriam, und eine Tochter, Miriam. e aí pela graça de Deus, Deus te dá mais um filho. Und durch die Gnade Gottes bekamst du noch ein Kind. E esse filho não é menos importante do que os Und outros. dieses Kind ist nicht weniger wichtig als die anderen. Esse filho não é para ser jogado fora. Und dieser Sohn ist nicht, um einfach weggeworfen zu Mas werden. aquela mãe tentou esconder o menino por mais tempo para que os egípcios não o matassem. Und die Frau hat versucht, ihn noch länger zu verstecken, damit die Ägypter ihn nicht töten würden. E a grandeza do nosso Deus é que Deus utiliza as tragédias para fazer o bem. Und die Größe unseres Gottes ist so wunderbar, dass er die Tragödien nützt, um das Gute zu machen. Lá estava o menino, Dort war der kleine Junge dentro de uma cesta, in einem Korb. sem afundar nas águas do Nilo. Und er ist nicht untergegangen in dem Wasser des Nils. No meio daquelas árvores que estavam ali no Rio Nilo. Dort in diesen Pflanzen, die im Nil waren. E algo extraordinário Und acontece. dann ist was ganz Außergewöhnliches geschehen. Pela graça de Durch die Deus. Gnade Gottes. A filha de Faraó vai tomar banho no Rio Nilo, Die Tochter Pharaos, die ging dort in den Nil, um zu baden. pertinho de onde o bebê estava. Ganz in der Nähe von da, wo das Baby war. E de repente ela viu um cesto, Und auf einmal sah sie einen Korb mandou a empregada dela ir atrás para ver o que estava acontecendo. und sie sagte zu ihrer Dienerin, sie soll nachschauen, was da war. E viram um menino muito bonito. Und dann haben sie diesen schönen Jungen gesehen. Trouxeram para a patroa dela Sie brachten es ihrer Herrin e ela olhou, esse menino é hebreu, tá na cara, olha, diferente, né? und sie hat gesagt, ah, das ist ein hebräischer Junge, das sieht man ihm an. E o que a gente faz com ele? Was tun wir mit ihm? E aí Miriam aparece, Und dann kommt Miriam, aquela irmãzinha de
Irmãzinha de Moisés, Diese kleine Schwester also die Schwester von Mose. eu tenho uma ideia para a senhora. Ich habe eine Idee für Sie. Eu posso arrumar uma mãe hebreia para cuidar desse menino. Ich kann eine hebräische Mutter herschaffen und sie kann für dieses Kind sorgen. Ele é muito novinho, precisa mamar. Er ist so klein, er muss gestillt O que werden. a senhora acha dessa ideia? Was denken Sie von dieser Ah, por Idee? favor, faça isso. Ja, bitte, tu das. E Deus providencia que a própria mãe de Moisés vá amamentar o menino. Und Gott hat dafür gesorgt, dass Moses Mutter selbst ihn gestillt E hat. agora aquilo que parecia que ia terminar em tragédia termina em proteção. Und jetzt, was schien, was in einer Tragödie enden würde, hat im Schutz geendet. E a filha de Faraó adota Moisés. Und die Tochter des Pharaos adoptiert Mose. Joquebed entrega o próprio filho para a filha de Faraó cuidar. Und Jochebed nimmt ihren eigenen Sohn und übergibt es der Tochter Pharaos und sie hat für ihn E gesorgt. Moisés cresce como se fosse o neto do Faraó. Und Mose wächst auf, als wäre er der Enkel Pharaos. Eu fico imaginando Ich stelle vor, que aquele garoto, dieser Junge crescendo como um príncipe no Egito, wächst wie der Prinz Ägyptens auf. aprendeu sobre administração, Er hat über Verwaltung gelernt, aprendeu vários idiomas, hat verschiedene Sprachen gelernt, aprendeu muito da cultura do mundo, hat viel von den Kulturen der Welt gelernt. conheceu a religião do Egito, Er hat die Religion Ägyptens kennengelernt, conheceu muita coisa, er hat viele Dinge kennengelernt. aprendeu a ser um guerreiro, técnicas militares. Er hat gelernt, ein Kämpfer zu sein, hat viele Kampfarten Deus gelernt. estava preparando Moisés. Und Gott hat Mose vorbereitet. No meio da civilização mais avançada que existia naquela época. Mitten in dieser Zivilisation, die fortschrittlichste dieser Zeit war. Deus estava fazendo com que Moisés aproveitasse o melhor que tinha daquela nação pagã. Und Gott hat dafür gesorgt, dass er das Maximum von dieser heidnischen Kultur genützt hat. Para que quando chegasse a hora, Damit, wenn die Zeit kommt, Moisés estivesse pronto. damit Mose vorbereitet war. Não esqueça, os hebreus não eram um povo sofisticado. Und vergesst nicht, die Hebräer, die waren kein künstliches Volk. Eles eram pastores de ovelhas e de vacas. Die waren kein gebildetes Volk, sie waren Hirten. Era só o que eles Schafe sabiam und fazer. Hirten. Das war das Einzige, was sie konnten. Não tinham técnica de administração, Hatten keine Verwaltungswissen. não sabiam gerenciar um governo. Wussten nicht, wie die Regierung funktioniert. Provavelmente, se fossem para a guerra, não iam se dar bem. Wahrscheinlich wären sie nicht sehr erfolgreich gewesen, wenn sie in den Krieg gezogen wären. Não tinham grandes técnicas de Sie liderança. hatten keine große Technik, um zu regieren, zu leiten. Não tinham grandes medicinas também. Waren auch in der Medizin nicht weit. O Egito tinha tudo isso. Aber Ägypten hatte all das. Só não tinha Deus. Aber sie hatten Gott nicht. E Deus aproveitou o melhor que o Egito tinha para dar para Moisés. Gott nahm das Beste, was Ägypten zu bieten hatte, und gab es Mose. E Moisés cresce ali sendo preparado Und Mose wächst dort auf und er wurde vorbereitet. para quem sabe se tornar um novo faraó no futuro. Um vielleicht in der Zukunft ein neuer Pharao zu werden. Talvez essa era a esperança da mãe adotiva dele. Vielleicht war das die Hoffnung seiner Adoptivmutter. Se a mãe dele era a mulher que se chamava Hatshepsut, Und war seine Mutter die Frau mit diesem Namen? Hatshepsut Hatshepsut? foi a única mulher que foi faraó no Egito. Das war die einzige Frau, die Pharaonin war in Ägypten. E ela não teve filhos. Und sie hatte keine Kinder. Se foi ela que foi a mãe adotiva de Moisés, Und wenn sie die war, die Mutter, die Adoptivmutter von Mose war, Moisés se tornaria faraó no Egito. dann hätte Mose eigentlich Pharao in Ägypten E werden sollen. parecia ser uma coisa boa, né? Und es schien ja was Gutes zu sein. Mas Deus tinha planos diferentes. Aber Gott hatte andere Pläne. E às vezes a nossa vida é assim, a gente pensa que certas coisas vão ser boas para nós. Und manchmal ist unser Leben so, wir denken, manche Dinge wären gut für uns. E Deus tem planos diferentes. Gott hat andere Pläne. E o que aconteceu com Moisés? Und was ist mit Mose geschehen? Tudo diferente. Alles wurde anders. Ele já estava com uma certa idade, Hatte schon ein bestimmtes Alter. se não me engano, uns 40 anos de idade. Ich denke, er war ca. 40 Jahre alt. Não estava casado, Er war nicht verheiratet. o que era muito normal naquela época. Es war era normal. Era normal. Es war gewöhnlich in dieser Zeit. Lembra que Isaac casou com 40 anos também? Erinnert euch daran, dass Isaac auch mit 40 geheiratet hat? E Moisés lembrou das origens dele. Und Mose hat sich an seine Wurzeln erinnert. E pediu permissão para o palácio. Und dann hat er um Erlaubnis gebeten im Palast. Deixa eu sair um pouco do palácio e visitar o meu povo, a minha origem. Er hat gesagt, lasst mich ein bisschen aus dem Palast raus und lasst mich mein Herkunftsvolk besuchen. Talvez alguém disse para ele assim, mas eles são escravos. Aber vielleicht hat jemand gesagt, aber sie sind Sklaven. Eles são pastores de ovelhas. Sie sind Schafhirten. Nós egípcios, a gente nem gosta de pastor de ovelhas. Wir Ägypter, wir mögen gar keine Schafhirten. Mas tá bom, é minha origem, deixa eu lá.
Aber es ist meine Herkunft, lasst mich dorthin gehen. Não pareceu uma boa ideia, não. Aber es schien keine gute Idee zu sein. Quando o príncipe do Egito vai para ver o próprio povo dele, Und als der Prinz von Ägypten geht und sein eigenes Volk besucht, provavelmente se encontrou com a mãe dele, com o pai. wahrscheinlich hat er seine Mutter getroffen, seinen Vater, Deve ter se encontrado com Arão, irmão dele. wahrscheinlich hat er Aaron, seinen Bruder getroffen Talvez se encontrou com Miriam. und vielleicht hat er Miriam getroffen. Mas no caminho ele encontra uma situação muito chata. Aber auf dem Weg begegnet ihm eine sehr schlimme Situation. Egípcio batendo com força num hebreu. Ein Ägypter schlägt sehr, sehr gewaltig einen Hebräer. Lembra, os hebreus eram escravos. Ihr erinnert euch, die Hebräer waren Sklaven. Moisés fica muito irritado com aquilo. Mose wird so wütend darüber. Usa da autoridade dele. Und dann nützt er seine Autorität Leva o egípcio para um canto. und nimmt den Ägypter mit in eine Ecke Olha para um lado e para o outro. und schaut sich um E bate o egípcio. und dann schlägt er den Ägypter Colocou toda a raiva dele em cima daquilo. mit seiner ganzen Wut. No outro dia ele estava passeando de novo. Am nächsten Tag lief er wieder herum, Para ter um tempo com o povo dele, os hebreus. um eine Zeit zu haben mit seinem Volk, mit den Hebräern. E vê dois hebreus brigando. Und dann sieht er zwei Hebräer, die streiten. Ei, parem, o que é isso? Vocês estão se maltratando uns aos outros? Und dann sagt er, was macht ihr denn? Ihr schlagt euch gegenseitig. Quem faz isso são os egípcios contra nós. Wer das eigentlich macht, sind die Ägypter, die gegen uns sind. Não foi um bom momento para falar isso. Und es war nicht gut, das zu sagen. Um deles olha para Moisés. Einer von ihnen hat Mose angeschaut Você por acaso é nosso juiz? und hat gesagt, bist du denn unser Richter? Vai querer me matar igual você fez com o egípcio? Und willst du mich töten, wie du den Ägypter getötet hast? Imagina a confusão na mente de Moisés agora. Und stellt euch jetzt vor, diesen Durcheinander im Sinn von Mose. Meu Deus, o caso foi descoberto. Oh, dieser Fall wurde entdeckt. E a fofoca chegou lá no palácio do faraó. Und der Draht, der kam dort im Palast von Pharao an. E o faraó manda matar Moisés. Und dann lässt Pharao Mose töten. E Moisés, Sagt, Mose soll getötet werden. e Moisés agora só tinha uma opção. Und Mose hatte jetzt nur eine Möglichkeit. E a sua opção era fugir. Und diese Möglichkeit war E zu ele fugiu fliehen. para bem longe, Und er ist weit weggeflogen. para um lugar chamado Midian. Nach Midian. E Midian é onde fica hoje a Arábia Saudita. Und Midian ist dort, wo heute Saudi-Arabien ist. Se você olhar, ele fugiu para bem longe. Und wenn ihr das anschaut, er ist weit E weggeflogen. você faria a mesma coisa se você soubesse que alguém quer te matar. Und du musst sicher das Gleiche tun, wenn du wüsstest, jemand will dich töten lassen. Moisés chega lá, Mose kommt dort an, se casa ali, dort heiratet vai, er. vai trabalhar na casa do sogro Und dele. dann arbeitet er bei seinem Schwiegervater zu Hause. E um dia ele está lá como um bom pastor de ovelhas, Eines Tages ist er dort als ein guter Schafhirte cuidando das ovelhas do sogro dele, und passt auf die Schafe seines Schwiegervaters auf. vivendo uma vida completamente diferente da que ele tinha no palácio. Er lebt ein total anderes Leben, als das er im Palast gelebt hat. O possível sonho de ser faraó do Egito tinha acabado. Und dieser mögliche Traum, dass er Prinz von Ägypten, also Pharao werden würde, war zu Ende. Muitos anos tinham se passado. Und viele Jahre waren jetzt. A Bíblia fala de 40 Die anos. Bibel redet von 40 Jahren. E lá vai Moisés pastoreando as ovelhas Und dort ist Mose und passt auf die Schafe auf, no meio do deserto. mitten in der Wüste. E a Bíblia fala o seguinte em Êxodo capítulo 3, lê na sua folha aí. Und die Bibel sagt folgendes in 2. Mose 3. Moisés pastoreava o rebanho de seu sogro Jetro, que era sacerdote de Midian. Um dia levou o rebanho para o outro lado do deserto e chegou a Horebe, o monte de Deus. Ali o anjo do Senhor lhe apareceu numa chama de fogo que saía do meio de uma sarça. Moisés viu, embora a sarça estivesse em chamas, não era consumida pelo fogo. Que impressionante, pensou. Por que a sarça não se queima? Vou ver isso de perto. Mose hütete damals die Schafen und Ziegen seines Schwiegervaters Jitro, des Priesters von Midian. Eines Tages trieb er die Herde von der Steppe hinauf in die Berge und kam zum Horeb, dem Berg Gottes. Dort erschien ihm der Engel des Herrn in einer Flamme, die aus einem Dornbusch schlug. Als Mose genauer hinsah, bemerkte er, dass der Busch zwar in Flammen stand, aber nicht niederbrannte. Merkwürdig, dachte Mose, warum verbrennt dieser Busch nicht? Das muss ich mir aus der Nähe ansehen. Moisés não estava acostumado com milagres. Und Mose war nicht an Wunder gewöhnt. Talvez o último milagre que aconteceu na vida dele foi quando ele foi salvo ali das águas, quando ele era bebê. Und vielleicht war das letzte Wunder, das er erlebt hatte, dort, als er gerettet wurde, als Baby aus dem Wasser. Então nessa idade você não tem como lembrar de nada. Und da erinnert man sich nicht dran. Então é provável que Moisés não tenha experiências com Deus. Und wahrscheinlich hatte Mose keine Erfahrung mit Gott. Ele viu aquela árvorezinha queimando, Und er hat gesehen, wie dieser Busch brannte. mas ela continuava de pé. Und trotzdem bestand dieser Busch weiter. E ele pensou, que feitiçaria é essa? Que negócio é esse? Und er dachte, was ist da los? Was ist das für eine Hexerei?
E ele chega perto, Und dann geht er in die Nähe. e se você conhece bem a história, Und wenn er diese Geschichte gut kennt, sabe que ele tentou chegar mais perto para ver que negócio era aquele. dann wisst ihr, dass er noch näher gehen wollte und er wollte wissen, was da passiert. Porque se você já viu uma árvore queimando, Und wenn du schon gesehen hast, wie ein eu Baum vi, brennt, eu vi. ich habe schon gesehen, Normalmente os galhos começam a cair, normalerweise beginnen die Äste a abzubrechen árvore começa a diminuir, und der Baum wird kleiner e daqui a pouco ela está no chão, und bald ist alles am Boden e vira cinza. und dann wird alles Asche. E Moisés olhou aquela árvore, Und Mose hat diesen Baum angeschaut e aquela árvore não se estragava. und dieser Busch, und der wurde nicht anders. Tem que ser um milagre. Das muss ein Wunder sein. E quando Moisés vai se aproximando para olhar mais de perto aquele fenômeno, Und als Mose näher kommt, dieses Phänomen anzuschauen, Deus começa a falar com ele. beginnt Gott mit ihm zu reden. Moisés. Mose, Mose, Ô Senhor, tô aqui, o que foi? ich bin hier, Herr, was ist? A árvore fala agora. Redet jetzt der Busch? Tá pegando fogo e ainda fala, né? Erst brennt der Busch und dann redet er noch? Que negócio é esse? Was passiert da? E então Deus começa a falar com ele. Aber dann beginnt Gott mit ihm zu reden. Eu sou o Deus dos teus antepassados. Ich bin der Gott deiner Vorfahren. Eu sou o Deus dos teus pais. Ich bin der Gott deiner Väter. Eu sou o Deus de Abraão, Isaac e Jacó. Ich bin der Gott von Abraham, Isaac und E Jakob. eu acho que eu ia desmaiar se eu ouvisse essa Und voz. ich glaube, ich würde in Ohnmacht fallen, wenn ich diese Stimme hören würde. O Deus de Abraão, Isaac e Jacó está falando comigo. Der Gott Abrahams, Isaaks und Jakobs, der redet zu mir. Eu estou tendo o mesmo privilégio de ouvir esse Deus. Ich habe das gleiche Vorrecht, diesen Gott zu hören. Aquele Deus que fez tanta coisa por Abraão, Isaac e Jacó está falando comigo. Dieser Gott, der so viel gemacht hat für meine Vorfahren, der redet zu mir. Tem aquele momento em que ele tenta se aproximar e Deus manda ele tirar a sandália dos pés. Und das ist dieser Moment, wo Gott sagt, er darf sich nähern, aber er muss die Sandalen von seinen Füßen. Moisés, tira a sandália dos seus pés, esse lugar é santo. Er hat gesagt, zieh deine Schuhe aus, dieser Boden ist E heilig. por que aquele lugar era santo? Warum war dieser Ort heilig? Porque a presença de Deus estava ali, Weil die Gegenwart Gottes dort war, na forma de fogo. in Form von Feuer. E com certeza as sandálias de Moisés eram Und sujas, ganz sicher waren die Sandalen von Mose schmutzig, porque ele criava animais. weil er Tiere gehütet E hat. animais produzem muita sujeira também. Und Tiere, die erzeugen Schmutz. Mas o que importa é que Deus falou com ele. Aber was hier zählt, ist, dass Gott zu ihm geredet E hat. talvez Moisés pensou, o que vai acontecer? Que vai fazer uma aliança comigo, igual fez com Abraão, Isaac e Jacó? Vielleicht dachte Mose, was wird jetzt geschehen? Vielleicht schließt er einen Bund mit mir, wie mit Abraham, Isaac und Jakob. Ou Deus vai só conversar comigo aqui, me fazer algumas promessas? O que é? Oder wird Gott nur mit mir reden, mir einige Versprechen machen? Oder was wird geschehen? Será que vai puxar minha orelha? Oder wird mich am Ohr ziehen? Será que vai me dar uma palavra profética? Oder wird mir ein prophetisches Wort geben? O que Deus tem para mim? Was hat Gott für mich? E então Deus tem para ele uma grande missão. Und Gott hat einen großen Auftrag für ihn. Olha Moisés, Für Mose. eu ouvi o clamor do meu povo. Ich habe das Rufen, das Schreien meines Volkes gehört. Eles estão sofrendo muito no Egito. Und sie leiden so sehr in Ägypten. Eles estão num sofrimento insuportável. Und sie haben eine unerträgliche Not. E eles se lembraram de mim. Und sie haben sich an mich erinnert. Estão clamando a mim. Und sie schreien zu mir. E Moisés, eu escolhi você. Mose, ich habe dich erwählt. Foi você que eu escolhi. Dich habe ich erwählt. Você vai lá, Geh dorthin, fala com o faraó. rede mit E Pharao você vai tirar o povo do Egito. und bring das Volk aus Ägypten raus. E Moisés, o quê? Mose hat gesagt, was? O faraó vai acreditar em mim. Pharao wird auf mich hören E o povo vai acreditar em mim. und das Volk wird auf mich hören. E aí o versículo 11, Moisés responde para Deus. Und im Vers 11 antwortet Gott Mose. Nein, Mose Gott. Moisés, porém, respondeu a Deus: Quem sou eu para apresentar-me ao faraó e tirar os israelitas do Egito? Aber Mose erwiderte, ich soll zum Pharao gehen und die Israeliten aus Ägypten herausführen? Wer bin ich schon? Todos nós passamos por uma história como essa. Und wir alle gehen durch eine Geschichte wie diese. Quando Deus nos chama para Ele Wenn Gott uns ruft für ihn e nos envia para uma missão, und uns schickt in eine Aufgabe, e eine nós, Mission, nós pensamos que somos incapazes. dann denken wir sind unfähig. Primeiro, a gente já se acha incapaz de não pecar. Erstens fühlen wir uns schon unfähig, nicht zu sündigen. A gente se acha incapaz de manter uma vida santa diante de Deus. Wir denken, wir sind unfähig, ein heiliges Leben vor Gott zu leben. A gente acha que o que a gente aprende sobre santidade é uma fantasia que é impossível alcançar. Wir denken, dass das, was wir über Heiligkeit erleben, eine Fantasie ist, das ist unmöglich, das zu erreichen. E agora esse Deus está dizendo para eu entregar uma mensagem dele para o povo? Und jetzt sagt Gott, dass wir eine Botschaft von ihm, seinem Volk übergeben sollen. Qual é a nossa tendência? Und
Was ist unsere Tendenz? Quem sou eu, Deus? Wer bin ich denn, Eu Gott? sou tão Ich pequeno. bin so klein. Eu não tenho nada para Ich habe oferecer. nichts, was ich bieten kann. E claro que Deus se irritou com Moisés. Und natürlich wurde Gott wütend über Mose. Mas Deus tinha respostas prontas para Moisés. Aber er hat fertige Antworten für Mose. Ele sempre tem resposta. Er hat immer Antworten. Talvez não é a resposta que a gente quer. Vielleicht nicht die Antwort, die wir möchten. Talvez não é a resposta que Moisés queria. Vielleicht war es nicht die Antwort, die Mose wollte. Olha o que acontece no versículo 13. Aber schaut, was geschieht in Vers 13. Moisés perguntou: quando eu chegar diante dos israelitas e lhes disser, o Deus dos seus antepassados me enviou a vocês, e eles me perguntarem, qual é o nome dele? Que lhes direi? Mose entgegnete, wenn ich zu den Israeliten komme und ihnen sage, dass der Gott ihrer Vorfahren mich zu ihnen gesandt hat, werden sie mich nach seinem Namen fragen. Was sage ich denn? E o versículo 14 diz: Und dann Vers 14. Disse Deus a Moisés, eu sou o que sou, é isto que você dirá aos israelitas, eu sou, me enviou a vocês. Gott antwortete, ich bin, der ich bin. Darum sagt den Israeliten, ich bin, hat mich zu euch gesandt. Mas agora complicou pouco, né? Und jetzt wird es ein bisschen umständlich. Quer dizer que o teu nome é apenas eu sou? Ist dein Name einfach ich bin, É só isso? nur das, Nada mais? nichts mehr? Sim, na versão em hebraico, esse nome que está escrito eu sou, Ja, in der hebräischen Version, dieser Name ich bin, é o nome que a gente costuma traduzir como Jeová, ist der Name, den wir übersetzen wie Jehova, como Yahweh. Jahwe. E esse é o nome de Das Deus. ist der Name Esse é o Gottes. nome que Ele deu para a gente pronunciar. Das ist der Name, den er uns gegeben hat, den wir sagen A sollen. gente não precisa pronunciar o nome dele todo dia desse Wir jeito. müssen seinen Namen nicht jeden Tag so aussprechen. A gente só precisa crer que Ele existe. Wir müssen nur glauben, dass es ihn gibt. Você sabe que tem uma seita por aí que fala que esse é o nome de Deus e pronto, acabou, né? Ihr wisst, dass es eine Sekte gibt, die sagen nur, das ist der Name Gottes und Schluss. Não, saber o nome exato de Deus não é necessário. Nein, aber den genauen Namen Gottes zu wissen, das ist nicht É notwendig. mais importante crer que Ele existe, Wichtiger ist zu glauben, dass es viver para Ele, für ihn zu leben, adorá-lo. ihn anzubeten. Mas esse nome, Jeová, Aber dieser Name, Jehova ou mais precisamente Yahweh, oder Jahwe, ele quer dizer eu sou. das bedeutet, ich bin. E é isso que importa. Und das ist das, was zählt. Eu sempre existi. Ich habe immer Eu existiert. sempre vou existir. Und ich werde immer Eu existieren. estou aqui disponível para Ich bin vocês. hier und ich stehe euch zur Verfügung. E o simples fato de eu ser, de eu existir, Und diese einfache Tatsache, dass es mich gibt, já diz tudo sobre mim. und das sagt schon alles über mich. Mas Moisés Aber Mose também não queria assumir a responsabilidade. wollte diese Verantwortung nicht annehmen. Deus continuou falando com Gott Moisés. hat weiter zu Mose geredet. E olha o que Moisés fala ali no capítulo 4. Und schaut, was Mose hier in Kapitel 4 sagt. Disse, porém, Moisés ao Senhor: Ó Senhor, nunca tive facilidade para falar, nem no passado, nem agora, que falaste a teu servo. Não consigo falar bem. Ach Herr, entgegnete Mose, ich bin noch nie ein guter Redner gewesen. Auch jetzt, wo du zu mir sprichst, hat sich daran nichts geändert. Zum Reden habe ich einfach kein Talent. Die Worte kommen mir nur schwer über die Lippen. E como eu falei, Deus sempre tem resposta. Und wie ich gesagt habe, Gott hat immer eine Antwort. Disse-lhe o Senhor: Quem deu boca ao homem? Quem fez o surdo ou mudo? Quem lhe concede vista ou torna cego? Não sou eu, o Senhor? Aber der Herr sagte, wer hat denn den Menschen einen Mund gegeben? Und wer ist es, der sie stumm oder taub, sehend oder blind macht? Das bin doch wohl ich, der Herr. Agora, pois, vá. Eu estarei com você, ensinando-lhe o que dizer. Darum geh jetzt. Ich bin bei dir und werde dir sagen, was du reden sollst. Com esse argumento de Deus é difícil, né? Mit diesem Argument Gottes ist es dann schwierig. Quem foi que deu boca para o homem? Wer hat den Menschen einen Mund gegeben? Quem faz o homem surdo, cego, mudo? Wer macht den Mensch taub, stumm, Quem blind? é que faz o homem falar? Und wer lässt den Menschen reden? É o próprio Deus. Gott selbst. Esse Deus tão poderoso, Dieser so mächtige Gott. Ele não pode te dar a capacidade de falar. Kann er dir nicht auch die Fähigkeit geben, Ele zu não, reden? ele não pode tirar da timidez de você. Kann er nicht diese Schüchternheit von dir nehmen? Ele não pode fazer o impossível acontecer na sua vida. Kann er nicht das Unmögliche in deinem Leben geschehen lassen? Gente, até 17 anos eu era muito tímido. Bis ich 17 war, war ich so schüchtern. Quando eu comecei com mais ou menos 18 anos a falar no microfone da igreja, Als ich ungefähr mit 18 angefangen habe, am Mikrofon zu reden in der eu Gemeinde, quase sempre passava mal. ging es mir danach fast immer schlecht. Suava muito frio, Ich habe so geschwitzt,
gaguejava às vezes, Hat manchmal gestottert. terminava assim com muito frio na barriga e com calafrios. Ich hatte so eine Kälte im Bauch und habe mich nicht gut gefühlt. Sentia muita vergonha. Und ich habe mich so geschämt. Mas o tempo passou Aber die Zeit verging. e Deus mudou a minha realidade. Und Gott hat meine Wirklichkeit verändert. De vez em quando eu estou pregando para a plateia de 3.000 pessoas e não tenho nenhuma vergonha. Manchmal predige ich für 3.000 Leute und ich schäme mich nicht. Porque não vem de mim, Weil es nicht von mir kommt, vem dele. sondern es kommt von ihm. Esse é o Deus que torna o impossível impossível. Und es ist der Gott, der das Unmögliche möglich macht. E essa mensagem foi clara para Moisés. Und diese Botschaft war klar für Moisés uns. pensava, tá bom, então Deus está me mandando, Und Mose hat gesagt, ja okay, Gott schickt mich. eu vou chegar lá para Faraó, Wenn dann nicht auch zu Pharao eu vou kommt. ter que avisar a liderança de Israel também primeiro, Und ich muss die Leiterschaft von den Israeliten informieren. mas ninguém vai acreditar em mim, Aber niemand wird an mich glauben. eu mal sei falar, Ich kann kaum reden. eu talvez vou gaguejar. Vielleicht werde ich stottern. O que vai acontecer? Was wird geschehen? Esse negócio não vai dar certo. Das wird nicht klappen. Eu não sou a escolha certa. Ich bin nicht die richtige Wahl. Eu não sou a pessoa certa. Ich bin nicht die richtige Person. Talvez você já se viu assim. Vielleicht hast du dich schon so Pensou, gesehen. quem sou eu? Sou tão pequeno. Und dachtest, wer bin ich? Ich bin so klein. Eu tenho tão pouco para dar para Deus. Ich habe so wenig, was ich Gott geben Eu kann. tenho tão pouco para dar para o povo. Ich habe so wenig, was ich den Menschen E geben kann. Deus tem a mesma resposta que Ele deu para Moisés, Ele tem para você hoje. Und Gott hat die gleiche Antwort, die er Mose hier gegeben hat, die hat er heute für dich. Quem foi que deu boca para o homem? Wer hat dem Menschen den Mund gegeben? Eu vou estar com você. Ich werde mit dir Eu te sein. acompanharei. Ich werde dich Eu begleiten. sou e eu estarei com você. Ich bin und ich werde bei dir Eu sein. sou Deus maior do que todas as Ich coisas. bin der Gott, der größer ist als alle Dinge. E eu vou te acompanhar. Ich werde dich Eu vou begleiten. colocar as palavras na tua Und boca. ich werde die Worte in deinen Mund legen. Eu vou te ensinar o que você deve dizer. Und ich werde dich anweisen, was du sagen sollst. Não tem melhor aula do que a aula que Deus nos dá. Und es gibt keinen besseren Unterricht als der, den Gott uns gibt. Não existe melhor professor do que Es gibt Deus. keinen besseren Lehrer als Gott. Ele transforma você de uma pessoa totalmente inútil. Und er verwandelt dich aus einer ganz unnützen Person. Ou que você pensa que você é inútil, Oder du denkst, du bist zu nichts em vaso nützlich. útil na mão dele. In einen sehr nützlichen Kelch von ihm, ein nützliches Gefäß. Você lembra da história de Pedro? Erinnert ihr euch an Petrus, an seine Geschichte? Teimoso, Er war dickköpfig. falava Er hat zu demais. viel geredet. E Deus transformou ele em um dos maiores pregadores do Novo Und Testamento. Gott hat ihn verwandelt in einen der größten Prediger des Neuen Testaments. Você lembra de Paulo? Erinnert ihr euch an Paulus? Queria colocar os cristãos na cadeia. Er wollte die Christen ins Gefängnis Era bringen. bom de briga. Und er war ein guter Kämpfer. Não acreditava em Er hatte Jesus. nicht an Jesus E geglaubt. se tornou o maior teólogo do Novo Und Testamento. er war der größte Theologe aus dem Neuen Um homem Testament. que curou enfermos. Ein Mann, der Kranke geheilt hat. Homem que expulsou demônios. Der Dämonen ausgetrieben hat. Homem que Deus usou em pregações Und maravilhosas. den Gott wunderbar genützt hat durch wunderbare Predigten. Porque não é sobre nós. Weil es nicht um uns geht, É sobre o Deus que nos envia. sondern es geht um Gott, der uns É schickt. sobre o Deus que disse, eu sou. Um Gott, der sagt, ich bin. E eu estarei com Ich você. werde mit dir sein. Essa é a promessa de Deus para Und das você. ist das Versprechen Gottes für dich. Então, quando o pecado bater na tua porta e você disser, eu vou ceder porque eu não dou conta. Also wenn die Sünde an deine Tür klopft und wenn du sagst, ich gebe auf, ich schaff's nicht anders, Lembre-se, você está com o eu sou. dann erinnere dich daran, dass du E ele mit diz dem que está Ich ali. bin bist. E ele disse que estaria com você. Und er hat gesagt, dass er bei dir sein Ele wird. vai te ajudar a vencer. Er wird dir helfen zu siegen. Quando a timidez bater na sua Und porta, wenn die Schüchternheit an deine Tür klopft, o Deus que se chama eu sou vai estar com dann você. wird der Gott, der sagt, ich bin, der wird bei dir Ele é sein. mais poderoso que tua Und er ist timidez. mächtiger als deine E ele Schüchternheit. tem milagre para Und você. er hat Wunder für dich. Ele tem alegria para Und er hat você. Freude für dich. Ele tem segurança para Und er hat você. Sicherheit für dich. Ele te dá um solo firme para você pisar. Er gibt dir einen guten Grund, einen festen Grund, auf den du treten Ele kannst. te dá toda a segurança que você Und precisa. er gibt dir alle Sicherheit, die du brauchst. Ah, Senhor, eu talvez não seja... Não, se eu orar por um enfermo não vai acontecer nada. Und Herr, ich weiß nicht, wenn ich für Kranke heile, ich weiß nicht, dann passiert vielleicht gar Vou nichts. te contar a história de Smith Wigglesworth. Dann werde ich dir eine Geschichte erzählen. Smith Wigglesworth era um pregador britânico. Von einem Prediger aus England. Mas antes dele ser pregador, Aber bevor er Prediger war, ele sabia que tinha uma igreja numa outra cidade wusste er, dass es eine Kirche gab in einer anderen Stadt. onde pessoas eram curadas de enfermidades. Und dort wurden die Menschen von Krankheiten Como ele geheilt. achava que ele não podia orar por ninguém para ser curado, Und weil er
dachte, er könnte nicht für jemanden beten und er würde dann geheilt Ele werden. levava os enfermos que ele conhecia para aquela igreja. Deshalb nahm er die Kranken, von denen er wusste, und brachte sie dort in die Gemeinde. Toda semana ele fielmente estava levando vários enfermos para ali. Und jede Woche brachte er ganz treu Kranke dort in die Gemeinde. E ele já era conhecido daquela igreja por sempre estar trazendo pessoas que precisavam de ajuda. Und er war schon bekannt in dieser Gemeinde, weil er immer die hingebracht hat, die Hilfe gebraucht haben. Mas dia a liderança daquela igreja precisou fazer uma viagem. Aber es gab einen Tag, da mussten die Leiter der Gemeinde verreisen. E eles pediram para Smith, por favor, você pode dirigir o culto na semana que vem? Und dann haben sie ihn gebeten, kannst du nächste Woche den Gottesdienst leiten? Você dirige e você prega também. Du führst durch den Gottesdienst und du predigst auch. E ele aceitou pensando que ia ser coisa fácil, né? Und er hat es angenommen und dachte, das sei was Leichtes. E então naquele dia ele estava lá dirigindo o culto. An dem Tag war er dort und hat den Gottesdienst geleitet. E ele também pregou. Er hat auch gepredigt. E quando ele terminou de pregar, Und als er fertig war mit der Predigt, já tinha doente bem na frente dele esperando para receber a oração. und da war schon ein Kranker ganz weit, also nah bei ihm und er hat auf Gebet gewartet. E ele perguntou para Deus, o que eu faço? Und dann hat Gott gefragt, was soll ich tun? O próprio enfermo disse para ele, ó, põe a mão em mim e ora, né? Der Kranke selbst hat gesagt, streck deine Hand über mich aus und bete. E ele orou assim, Senhor, eu nem creio que esse homem vai ser curado. Und er hat gesagt, Herr, ich glaube gar nicht daran, dass dieser Mann geheilt Eu wird. nunca fiz isso. Wir haben es nie gemacht. O que eu faço agora? Was soll ich jetzt tun? E ele orou para aquele enfermo. Und er hat für diesen Kranken gebetet E o enfermo foi curado. und der Kranke wurde geheilt. Porque não era por causa dele, Weil es nicht um ihn ging. mas por causa do Deus que colocou ele naquela Aber es situação. ging um Gott, der ihn in diese Situation gestellt hat. Antes de eu sair do Brasil, antes de ser missionário, eu passei por uma situação semelhante. Bevor ich aus Brasilien rausging, bevor ich Missionar war, bin ich durch eine ähnliche Situation Um gegangen. homem drogado tentou entrar na nossa igreja lá no Brasil. Ein Drogenabhängiger versuchte in unsere Kirche reinzugehen. E a gente não sabia o que fazer com aquele homem batendo na porta da igreja. Und wir wussten nicht, was wir mit diesem Mann machen sollten. Der hat an die Tür geklopft, Até que Deus me encheu de coragem. bis Gott mich erfüllt hat mit E Mut. eu chamei aquele homem para orar por ele. Und ich habe ihn gerufen und ich wollte für ihn beten. E eu disse, eu vou orar por você, tudo bem? Und ich habe gesagt, ich bete für dich. Ist es E in eu orei Ordnung? por aquele Und homem. ich habe für diesen Mann E gebetet. aquele homem se ajoelhou. Und dieser Mann hat sich E niedergekniet. por causa do efeito da droga que ele tinha usado, Und wegen den Drogen, die er in sich hatte, ele não parava de balançar a cabeça desse jeito. hat er nicht aufgehört, die ganze Zeit mit dem Kopf zu schütteln. Eu não sabia o que ia acontecer. Ich wusste nicht, was geschehen würde. Eu não tinha nenhuma ferramenta para resolver o problema daquele homem. Ich hatte überhaupt kein Werkzeug, um sein Problem zu lösen. Eu não tinha nunca lidado com um homem drogado na minha frente. Ich hatte noch nie einen Drogenabhängigen vor Eu mir. só tinha oração para dar para Ich ele. habe nur gebetet, dass ich E gegeben eu não habe. sabia que aquilo era suficiente. Ich wusste nicht, dass das ausreichend E eu war. repreendi todo espírito maligno na vida dele. Und ich habe alle üblen Geister in seinem Leben Eu zurückgewiesen. repreendi o poder das drogas na vida daquele homem. Und auch die Macht der Drogen in seinem Leben. E de repente a cabeça dele foi se acalmando, Und dann wurde sein Kopf ruhiger o efeito da droga foi passando, und die Wirkung der Drogen Aqui. schwächten ab. ele começou a dar glória para Deus, Und er hat Gott die Ehre gegeben. e então aquele homem foi liberto da droga no mesmo instante. Und dieser Mann wurde in diesem Moment befreit von den E eu Drogen. fiquei assim, mas funciona mesmo? Und ich dachte, oh, es funktioniert wirklich. Claro, porque você clamou o nome do Senhor. Ja, natürlich, weil du nach dem Namen Gottes gerufen hast. O seu sangue não tem poder, o meu também não. Dein Blut hat keine Macht und mein Blut auch nicht. O nome de Flávio não tem poder, Und der Name von Flavio hat keine mas Macht. o nome de Jesus tem. Aber der Name von Jesus Naquele hat. dia eu clamei o nome de Jesus. Und an diesem Tag habe ich nach dem Namen Jesu Eu gerufen. clamei o sangue de Jesus. Ich habe zum Blut Jesu gerufen. Então, se você hoje precisa também de algum milagre, Also, wenn du heute irgendein Wunder brauchst se você precisa receber uma oração por alguma coisa que está acontecendo na sua vida, und wenn du ein Gebet empfangen möchtest oder brauchst für irgendetwas, was geschieht in deinem Leben, pode ser uma doença, es kann um eine Krankheit gehen, pode ser uma luta que você está enfrentando na sua família, einen Kampf, den du hast in deiner Familie, pode ser uma luta que você está enfrentando lá no seu trabalho, oder einen Kampf dort in deiner Arbeit, lá onde você estuda, dort wo du lernst. pode ser que você está fraco espiritualmente e quer se renovar com Cristo. Aber es kann sein, dass du geistlich schwach bist und dass du dich in eine Erneuerung in Christus Se willst. você tem um pedido de oração, Wenn du ein Gebetsanliegen hast, vem aqui para frente e eu vou orar por você. dann komm hier nach vorne und ich werde für dich Deus beten. pode fazer por você o que você nem imagina. Und Gott kann aus dir machen, was du dir gar nicht vorstellen Dê kannst. uma chance para Deus. Gib Gott eine Chance. Dê uma chance para o poder dele. Gib seiner Macht eine Não Chance. fique dando desculpas igual Moisés deu. Gib keine Entschuldigung, wie Mose es getan hat. O Deus que se chama Eu Sou, Ele está aqui. Gott, der sagt, ich bin, der ist hier. O Deus que disse que Ele estaria conosco, Ele está aqui com a gente. Gott, der sagt,
wird bei uns sein, er ist heute hier bei uns. Se você conhece a história de Moisés, Und wenn du die Geschichte von Mose kennst, você sabe que Deus realmente esteve com ele. dann weißt du, dass Gott wirklich bei ihm war. Um homem que nunca tinha operado milagres, operou vários. Ein Mann, der nie Wunder gewirkt hat, hat viele gewirkt. Aquelas pragas do Egito, Diese Plagen aus Ägypten, aquele mar se abrindo, dieses Meer, das sich geöffnet hat. aquele Moisés tímido jamais poderia fazer isso. Und dieser schüchterne Mose, der hätte das niemals machen können. Mas o Deus que disse, eu estarei com você, ele pode fazer. Dieser Gott, der gesagt hat, ich bin bei dir, der kann das machen. Creia nesse Deus. Glaube an diesen Gott. Se você quer receber uma oração que eu faço por você, vem aqui na frente. Und wenn du möchtest, dass ich für dich bete, dann komm nach vorne. Mas se você não está tão à vontade, façam duplas e vamos orar uns pelos outros Und também. wenn du dich da nicht frei fühlst, dann geht zu zweit zusammen und wir werden füreinander beten. Para que Deus aumente a nossa fé. Damit Gott unser Vertrauen Para stärkt. que a gente crê no Senhor. Damit wir glauben an den Herrn. Em nome de Im Jesus. Namen von Jesus.